Hey, standing in the bed we made. Guess I never felt the part. I'm kicking all the sheets away. Oh, I'm jumping off a sinking ship. I guess I should've read the stars. I would've known that it would end like this. Oh, you never made me decent. Oh, you never made me strong. Oh, you never let me finish. No, you never. Vado? Che devo dire? I throw my hands up. I've already made my mind up. Never get down on my luck. Never get down on my hands up. I've already made my mind up. Sorry I messed your life up. I'ma get on with my cause the clock keeps ticking. Cause the clock keeps ticking. Sono un matto ad organizzare il mio show nel mio paese, però ci siamo preparativi alla grande, allenamento alla grande e siamo pronti, nel dubbio. Putignano, ci siamo, buon divertimento. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. I like standing still, but that's just a wishful plan. Ask me where I come from, I'll say a different land. But I've got memories and travel like gypsies in the night. Bravissimo Yuri, e anche lui nel dubbio al cielo, non scherza. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. Questo è Danger Mouse! But my home was never on the ground. Voglio ringraziare soprattutto Ciccio White, Katia, tutta la Danger Farm che mi ha voluto qui. Grazie, grazie Ciccio, grazie Katia, grazie Putignano! Give it to me. Sweet honey, he's so vain, yeah, he been loving himself more than Kim and yeah. I'm like, boy, stop, run that back. Goddamn you, father, can you play that sax? Say the smart ass too, Mr. Know-it-all, think you got flood down to Nicola l'impennatore e Yuri sono a terra, che insomma devono fare qualcosa per terra. I need a stand up, but don't get the chase round, so that type of red hot love that got me freezing, girl. Say you can go all night the way you lay that check. But if you wanna hear me sing, you better play that sax. Give it to me. Okay. Yeah. You better play that sax. Okay. Fancy cars or bass guitars, fellas in suits smoking on cigars. Those little boys making all that noise, but you ain't gon' steal the show. No fancy cars or bass guitars, fellas in suits smoking on cigars. Just play that song I know. Take a deep breath and blow. Get loose, get right, get a grip and rock me all night. Hold tight, lean back, play what I want with that sax. Get loose, get right, get a grip and rock me all night. Hold tight, lean back, play what I want with that sax. Give it to me. Abbiamo Milan, un rider spettacolare, va con KTM 250 due tempi, un pilota che non avevo mai visto fino ad ora. Sì, che poi non li conosco.
Acclamatelo, grande Putignano, vi fate battere il cuore. Till I find someone I trust. Kissing strangers. Siamo tutti riders preparatissimi, allenati per farvi divertire, ma soprattutto, nel dubbio, acceleriamo, buon divertimento! Ogni pilota ha il suo modo, il suo metodo di salto. Milan è molto bravo, snello, è giovanissimo, ha 20 anni. Janek molto bravo, fa dei trick da paura. Pavel è l'unico che conosco più da tempo, e infatti, ci farete caso, è l'unico pilota che ha la Honda 450 come la mia e che ci salto. Lui mi va davanti, io salto dietro. Just confess your girl admits that we the shit. F-R-E-S-H, we fresh. G-E-F, that's right, we definite. B-E-P, we reppin' it. So, turn me up, turn me up, turn me up. Come on, baby, just pump it. Pump it. Pump it. Pump it. Pump it. Pump it. And say, yo, yo. Turn up the radio. È importante che lo show Ciccio White è sostenuto da tanti sponsor, amici, che insomma mi danno la possibilità di fare questo grandissimo show di un certo spessore, a un certo livello. E, insomma, il capo di tutto, abbiamo Artigiana, mi aiuta tantissimo, ma non voglio dimenticare tutti gli altri: Panecco, Calabritta Fabio, Puglia Termica, Tabaccheria Luisi, Corso Umberto I. Insomma, sono tutti raggi che sostengono il cerchio. Li ringrazio tantissimo. Giuseppe Diana, Gerardo Sannelli, PG Motors, i colori che vesto. Devo ringraziare tanto Katia 172, il mio direttore marketing, gestisce tutto il mio marketing, tutto il come vesto, come il colore della moto, il tutto. Insomma, ho un 2018 molto completo e alla grande. Grazie a tutti.